Ниңә һин көндә бер үк һүрәт төшөрәһең, ә? Был кем өсөн? Улым. Әү. Кил әле монда. Хәҙер. Ҡара әле. Бер малай көндә иртәнсә килеп беҙҙең почта ящигына нимәлер һала. Теге күрше урамда йәшәгән малаймы? Эйе, ғәжәп ул малай. Апаһы ла шулай уҡ. Буйға ла бәләкәйерәк, йәшкә лә кесерәк. Ярай. Һөйләшербеҙ уның менән. Ҡара әле, имгәтеп ҡуйма, яме? Ярай, ярай. Ә мин барыһын да ишеттем. Ул миңә бөтөнләй оҡшамай. Бында нишләп йөрөйһөң, ә? Ҡулыңда нимә? Бар кит бынан! Күҙемдән юғал! Кискеһен туҡмалаһың, аңланыңмы? Булат, туғаным, кемдән туҡмалдың әйтәһеңме? Ялдым, апай. Ә телефон? Һыуға төшөп боҙолдо. Мәктәпкә бөгөн дә бармайһың инде. Ҡыҙым, нишләп беҙҙең һөйләшмәйһең? Ул бишенсе көн инде ашамай да. Эй, бәпесемде. Тәмләп ҡара инде, исмаһам. Ашағым килмәй, әсәй. Эй, тәүге мөхәббәт. Ағай. Ниндәй тыныс, сихерле төн, ниндәй моңһоу ал таңдары, бар һөйөнөс, бар өмөтөң, ник яманһыу хәл йәндәрем, яратам. Яратам.